Hello, moi Atu Jamir, apni khan sai ase Hornbill TV, aji laga news roundup enika janai dibo. Fashion shows aro e-commerce website khan te Naga traditional designs khan misinterpretation kuria aro thik pra nachulai laga cases thaki ase koi kena Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra aji koishe. Etu khan toh bhal pra sabo lagi ase, nohoile distortion aro misinterpretation hobo koi kena koishe. Aji Capital Convention Center te traditional attires, motifs, designs aro ornaments laga documentation te sob tribal Hoho khan logote state level consultative meet toh thakishe. Etu laga meeting te Rio pra cultural heritage toh legal provisions under te bachai kena rakhibole step lobo ensure kurishe. In a meeting on a very important topic, which we have been discussing for a long time, that is on preservation and promotion and protection of our cultural heritage and our traditions. You are aware that Nagas, we don't have kings, we don't have queens, we don't have rulers, and Nagas, we have no contact of one another, but living in respective villages and areas. We live in isolation. We were like any other people in the world. We live a savage life. As mentioned, people call us naked. And the evolution process took a long time for the Nagas. So there is still maybe some time where we have to seriously ponder to do research on the Nagas, from where we came, to what race we belong to, our roots we are yet to discover. Information Technology and Communication, Science and Technology, New and Renewable Energy laga advisor Mmhonlumo Kikon pra bi meeting te kotha kurishe, tate tai pra Chief Minister ke dhanyabad dishe. Traditional attires laga documentation opor te concern dikha nimite proper legal provision pra heritage aru rights khan bachabole lage koi kena Kikon pra stress kurishe. The actual problem which came about was because of the cultural misappropriation for business and other commercial intent, not by the owners and inheritors of this tradition and cultural output, but by people who were merely and specifically only interested in making profit out of what we have inherited. But thankfully for all of us, there is enough legislation, there is the intellectual property right, which protects what is ours under the rubric of intellectual property. We have a system in place to tackle the challenges of theft of intellectual property is something which our Honorable Chief Minister has rightly recognized, and to promote the rule of law and also to ensure that our rights are protected, this committee has been constituted. The very fact that the committee has been constituted speaks loudly about the intent of the Government of Nagaland in ensuring that our rights and heritage are protected and in the proper legal manner. Dimapur Naharbari Colony National Highway 29 osor te aji 4 baji adha nishina te Kaveri dukan pra jui olai kena dukan to juli dishe. Kintu fire brigade thik time te ahi kena jui to tafnai dia karne jui to control kuribole parishe. Police official pra koishe jui ola to electric short circuit pra hobo pare koishe aro kun bi jokhom hua nai. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Ekta unfortunate ghatna yate Naharbari National Highway 29 osor te 4 baji adha nisna te etu jui ulai kena etu yate kaveri dukan yate thaka tu julai dise. To moikhan aji Hornbill TV khan bi yate spot te punchi na kinika hoina exactly jui tu ulaise etu jankari kuribo nimite moikhan logote yate kaveri la dukan malik bi ase. To moikhan ke olop koi dibi etu jui tu kinika hoina juli jaise, moikhan ke olop koi dibi. Main tu ami khan olop agote na jui laga adha ghonta la agote ami khan dukan para sob jai jaise, dukan bon kuri kini. Ami khan alag jaga te kam ekta thakise, etu time te ami khan ulai jaise. To jui tu keneka lagise etu tu jana najane, hoile bi jui tu yate moi khan tu yate para jui shuru hoise, manu khan yate sa manu khan koise yate para shuru hoise. To jui tu yate khan ami khan tu jur tu yate nadore. Ene baisa jabra para dolise koile bi ami khan jola laga, jabra jola la jaga tu alag side te ase. To yate para jui tu jolise, ene etu tu keneka jolise etu kobo napare, ene electric ase, electric para jolibo pare, alag tu moi khan tu etu tu aro alag tu keneka hoise etu tu moi khan najane. Etu hi koa la ase. Acha, to police khan bi ahina yate age te thakise, to taikhan la police khan la report hisab te ki taikhan ki koina jaise? To moi khan ke taikhan koi kini jaise, moi khan la dukan la, moi khan la phone number loise, loi kini moi la sign loise aro etu ena kuri kini jaise. To ja time te moi khan ke phone kuribo, etu time te tate thana te jabole koise. Acha. To etu jui ula pichote etu fire brigades khan tu kiman time te ahi kena etu jui tu damna bole parise? Etu tu jui laga 10 minute pisote ahi jaise, taikhan 5 minute, 10 minute pisote ahi jaise. Ahi kini jui tu kabu hoi jaise. Kabu kori loise, hoi. Acha, to jui ula time te kun bi jokhom hoise na nai aro dusra dukan bi julise na nai? Dukan tu alag jola nai, etu moi khan la side te kona te saman khan julise. Ene manu khan la saman ula time te manu khan la dukan la sisa etu khan ko bhanga bhangi tu hoise. Etu ase. To etiya moikhan yate kaveri dukan laga malik ke moikhan huda hudi kura na jani paise ki etu taikhan yate scraps khan ki ki lagai kena etu kaveri dukan tu chulai ase. Hoile bi taikhan koa hisab te tu etu suspect kura laga tu etu short circuit yate light post ase na piche te etu tai la tate para etu short circuit hoi kena ulabo pare koi ase. Kintu etiya tu kinika exactly jui tu kinika ulaise etu tu etiya ascertain kuri naparibo. Hoile bi eyewitness khan laga, dukan malik laga hisab te aro police officials khan laga hisab te etiya tu suspect tu fire etu short circuit hobo pare koi ase. Hoile bi etiya tu ascertain nohoi, aro moikhan jani paise ki yate enika jui ula time te fire brigades khan bi timing te eku emergency hoina thik timing te ahi kena etu taikhan tai la service dibo para nimite etu jui tu etiya rukhabole parise. To moikhan jani paise yate osor te dukan charta panchta bi etu jui jula time te taratari koina saman khan ula time te kunba saman khan tu bia hoi jaise. Kintu etiya tak tu etu fire block kura piche te, fire stop kura piche te kun bi jokhom hua nai. Hoile bi yate Dimapur te bishi bhag tu yate enika short circuit hoi kena ena firing enika jui building te bishi jui ula laga bishi ulai na thake. To moikhan ekta hoshar kuribole la tu short circuit etu ki nimite ulai ase aro ki karne etu safe kuribo lage, etu sob manu jabo lage. Aro moikhan aji yate Hornbill TV khan yate spot punchi na moikhan kotha kuri na jane pa tu etiya kun bi jokhom hua nai, kintu saman khan tu yate scraps kiman ase etu khan tu sob juli kena thaki ase aro dusra dukan charta panchta dukan bi saman kunba khan tu bia hoina ase. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Hairui with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. NICSE is the only institute in Nagaland with super infrastructure and is the largest institute not just in Nagaland but in entire Northeast. General Studies is a major part of the syllabus and needs thorough coverage of history, Indian polity, Indian economy, and geography. All GS faculty at NICSE are from Delhi because you deserve nothing but the best. It has top faculties of Nagaland to teach Nagaland aspects. No one else can teach us better about our people and our land. Tests are important. At NICSE, highest number of prelims and mains test series are conducted. We have unmatched track record of best results since 2013. NICSE is soon to be 10 years old in Nagaland. 10 years of success, 10 years of trust, 10 years of service to Naga youth, 10 years of number one. Dimapur laga crime statistics hisab te chor laga case hi bishi hua nishina, jakali May 22nd te District Hospital Dimapur laga notun building te chor manu pra notun electrical wires lagai kena thakia toh sob chor hoishe koi kena jani paishe. Abi ground report sabo reporter Adona logote. Nagaland te bhal healthcare facilities, equipments aro service bhal lage koi kena sob manu bi ahi ase aro sob manu laga icha ase. Kintu yate District Hospital Dimapur te ekta mun napungcha, ekta unfortunate chor hua laga khobor jani paise. To aji Hornbill TV khan yate ahi kena yate notun bana hospital te light wiring, ajikali he laga laga light wiring tu sob chor hoise koi kena moikhan jani paise. To itya moikhan ahi kena moi cameraman ke bi olop dikhai dibole koi dibo. Etu building yate notun building te kiman light wiring lagai kena ase, tu sob etu tai khan etu tai la cover ulai di kena sob chor hoya la moikhan chor hoise koi kena jani paise. To itya government, state government bi healthcare facilities ke priority di kena para tak etu kinika hoile bhal hobo etu kosis kuri ase. Hoile bi chor manu eneka hospital laga equipments, hospital laga facilities tak bi nachari kena etu light wiring tu khotom, building bi khotom nohoa ke de sob chor hoise. To moi sabi eneka tai khan flash lagai kena, flash loi kena etu rusi tu sob kati di kena etu building te kiman lagai kena ase etu sob tai khan chor kuri kena loi jaise. To moikhan Hornbill TV khan etu ketia chor hoise aro kinika hoina age din te bi eneka chor hoise na na etu details janibo nimite moikhan laga osor te yate etu notun building te kam kura chukra bi ase. To tai lote bi moi hudi sabo ketia etu light wiring tu chor hoise koa tu apni khan ketia janise aro etu chor hua tu this time he first time ase na na age din te bi age phale bi ena chor hoi thake? Age ami khan kam kora time te bi ekbar chor hoise. To etu time te mistri khan khedaisile, chor khan dhoribo para nai. Etia to ami khan najane, olop din kam bon rakhise. Kam bon rakha hisab te to ami khan nahe, ami khan alag jaga te kam kori ase. Aji to sab pora etu building la contractor pora matise ami khan ke. Ahi kena ekbar sabi, sob chor hoise koi kena. Ahisile eneka pai ase. Etu chor hua tu ketia hoise? Etu ja kali sab ahi kena beraisile, eneka dekhise. Chor hua tu thik kobo napare. Kali sab ahi kena etu kam sai kena etu aluminium kam kori ase manu. Kam sabole ahise niki, etu time te paise. To moi ke rati te khobor dise, kali ki hoile bi side te ahibi de. Eneka eneka hoise. To moi morning te ahise, police khan bi ahise, MLA sahab bi ahise, ahi kena koise, etu saman ki giri ase, etu sob uthai kena rakhibi. Aro police khan ami ke koise, phone number di kena jaise, kali porson kiba hoile tai khan matibo. Etu notun building te kiman building te light wiring lagai kena etu kiman room chor hoise? Room eight, nine eneka hobo. Eight, nine room te pura chor hoise. Etu yate first time ase na, na poila bi eneka chor hua la bi ase? Poila to ami khan yate kam kora time te etu hi chor hoise. Aro kam kora time te bi ekta room chor hoise. Ekta room la saman. To etu time te to chor dhoribo para nai, polai jaise. Sob manu thakise, building kora manu, tiles manu sob thakise. Chor dhoribo para nai. 7 baji eneka chor korise. To etu light wiring kiman room, atta noita te, to kiman poisa nisna etu hobo? Poisa to 6, 7 lakhs eneka hobo. Light wiring ekla. To itya moikhan kotha kuri kena jani paise, etu notun building bana hospital te light wire chor hua tu ja kali he janise koise, aro tai khan itya police station te bi FIR lagai kena etu investigation tu kuribole lagai di kena ase koise. To etu eneka chor hua tu yate district hospital compound te first time nohoi koise, age din te bi eneka chor hoi kena aha la ase. To moi ekta chor manu khan Hornbill TV sai ase koile ekta tai khan ke koi dibole mon tu, apni khan bi ek din nohoile ek din tu bimar hoi kena hospital te ahibo. Hospital te aha time te apni khan cabin nohoile bi ICU te admit kuri kena apni khan light service, light current lagise koile ja kali etu light wire chur kura la tu apni khan ani kena light facilities tu etu chulai lobi. Itya concerned authorities, hospital authorities khan bi, contractors khan bi etu FIR lagai na investigation tu jai ase koise. Etu ase aji la ground report. Moi Adonai Ari with camera person Johnson for Hornbill TV, Dimapur. Nagaland pa rock band ekta About Us koi kena ase, tai khan laga first official tour the Wokha T Hall te felicitate kuribole ase. Rock band About Us laga first promotional tour Wokha te 3rd June 2022 pra shuru kuribole aro concert to Acoustic Club Wokha pra manage aro felicitate kuribole ase. Kun khan pra etia music industry te tai khan naam to bishi uthai ase. About Us laga first music Gimme Gimme pra rock gana khushi pa manu khan ke bishi khushi kuri dishe. Concert to Wokha T Hall de thakibo sham 5 baji de koi kena Acoustic Club President Nzambemo Patton pra aji press conference thake homoi de janai dishe. In fact, this is gonna be the first concert of their full-scale concert here in our native town. And we are all very excited and looking forward for a wonderful shows. Well, I would like to also add that this is not just a concert, but it's a celebration for the milestone achievement and also a breakthrough in the field of music field. Thank you. Preparation is going really well. People are cooperative. We have met several people, interested people, and we're getting lots of support, immense support from lots of people, and various stakeholders coming all together, and entrepreneurs and business people and officials, and lots of people are coming together to put a hand together for this concert to be a very meaningful and experiential concert. Well, production-wise, we want to use, the effort that we are giving in is to give a best experience in the field of musical show, and I should say a rock show, where we are really looking forward to have a very standard production in terms of lighting effects and in terms of visual effects and several sound experimenting. And with that, keeping in mind, with the season, monsoon season is a rainy season, and Wokha does not have an adequate, bigger outdoor place to host such kind of event in Wokha so far. So we have to make use of the best that we have, which is town hall. And I believe, comparing to the old town hall, which has been renovated, is very much better in terms of acoustic treatment. But however, for better experience, to give the audience to have a better experience, we are planning, we are collaborating with Gracious Event Planning to have an artificial temporary acoustic treatment for a better and for better experience, listening experience. Tel laga dam 100 par hua pichete manu khan bishi afsos te thakishe. Hoilebi Saturday din te Finance Minister Nirmala Sitharaman pra petrol aru diesel laga dam komti hua khushi khobor janai dia pichete, etia Dimapur te bi petrol laga dam tu rupees 98.28 hoishe, kuntu rupees 107.46 thakishe. Etu nishina diesel laga dam tu rupees 7.05 komti kuri kena etia tu rupees 86.65 hoishe. Aji Hornbill TV pra kunuba manu khan ke etu laga opor te hudi saishe. Ahibi etu laga detail report sabo. Apni etu tel komti hoise etia recently na, to apni kina lagi ase? Komti howa tu bhale ase. Hoile bi iman bishi uthise aru etia olop namai ase, etu tu ki koribi? Acha, apni kowa tu aro komti hoile bhal na? Hoi, etu para kiman komti hobo, iman hi bhal. To sir, petrol la price komti howa apni kina lagi ase? Moi tu khushi pai ase, petrol kom howa tu, amar tu petrol kom howa tu ekdom khushi pai ase. To, apni la hisab te etu thik ase na aro komti hoile bhal? Parile aro olop komti korile bhal. Kile mane ekdom uthi thake tu, name tu hoile kom hi name. Utha tu hoile bishi uthe na, name tu hoile atha na chara nai name. Etu bar tu hoile olop bishi namise, etu ase. Tuensang Sang Baptist Lashong laga 75th Platinum Jubilee Celebration ja kali May 22nd Tuensang Bosti te khotom kurishe. Jubilee laga morning service te Water Resources Department, Government of Nagaland laga Executive Engineer, Engineer Chingmak pra khata speech dishe aro Isor laga khota do Chang Baptist Church Dimapur Reverend Dr. C.W. Chingmak Pastor pra deliver kurishe. Enika hoi kena Jubilee laga closing ceremony te Isor laga khota do Women Secretary CBLT Reverend L. Lokson Ngamen pra deliver kurishe. Program te Jubilee Choir pra loi kena alag alag presentation thakishe, etu piche te firework thakishe. Assam te flood pra aro choita manu murishe, kuntu pra itia total death toll tu 24 te pungchishe, koi kena Assam State Disaster Management Authority pra aji Monday din te janai dishe. Aji report pa majot te charjun tu Nagaon pra ase aro alag duijun tu Hojai aro Cachar district pra ekta ekta ase. Assam laga district alag alag te flood aro landslide hua nimite 24 manu muri kena ase itia tak te. Eneka hoi kena 34 districts te, 22 districts te flood aro landslide pra affect hoi kena 7.19 lakh manu nishina khan dukh pai kena ase aro tate bishi pra nijor laga ghor hari kena shelter home te thaki ase. ASDMA release te koishe, 22 districts khan te 2095 busti pra total 7,19,425 manu ke affect kuri kena ase. Tate 1,41,050 do bacha khan ase. Total 1,32,717 manu khan pra relief camps te thaki ase. Etu laga flood aru landslide pra 1,30,596.12 hectares laga crops khan tu biya kuri dishe. Thangching Hill Ranges aro Kuki Students Committee majot te Kopru laga historical rights laga preservation aru protection karne nabuji baji hua do Hanglep pra sort out kuri dishe koi kena CPPKT laga convener Sapam Cha Chadumani pra koishe. DGP Manipur pra tai laga office chamber te duita initiate majot te meeting rakhia piche te etu difference to settle kurishe. Press meet te Chadumani pra koishe, duita parties pra bi Thangching Hill Range te ki ki impose kuri kena ase, etu laga sob hatai dibole duita organization pra bi agree kurishe. Puila te Hill Range te tree plantation aru religious rituals khan nishina activities khan bi bon kuribole impose kuria report paishe. Sapamcha Jadumanai laga hisab te, itia tu tree plantation aru religious rites khan nishina activities khan sob thakibole paribo. Aji la news roundup karne imane hobo, alag alag khobor karne sai thakibi Hornbill TV.